hi hoide, Poritran Sutro bo sunde sunde side orongotte bhante di. Buddho judi ei somoyot jonome do, ei Changmatte Poritran Sutro bo ekka lamba guri pelun parapang. Karon Changmar ekka Changma somajot joda joda upodrob. Ei upodrob ei jinis Poritran Sutro bot hoye, se upodrob bot aro balokkani jogon oyot. Ei Santosh, Guntosh, hoide sanskar, hi hoide, hi hoide gonotantrik, ei tomar Mog party hoite suru guri, iyeni je somosto iyeni, iyeni niroson no olun, noi, ban Changma bari dugot agon ikkine, adamot. Te iyeni hono ei sutroi no dhore, ei, se, ei Poritran Sutro se no pai. Ditiyo olode ikkine arekkan upodrob, jiyot raja hoite suru guri ami, bhante une poran bajei no patton. Facebook upodrob. Jodo bode oye siba. Bara ami noi, bhante da iye ikkine goba han. Iye guri nei. Esene te honge maje modde. Iyot, hi hoide, Buddhoi ama Changma somajot ei somoyot judi jonme do, Poritran Sutro ba bola lamba guri hilin. Jaok. Eccha, Atidi Raja Bonoi, Sonadi, hi hoide Bonoi, iya dair uddishye je punyo ham gora jar. Tar uddishye hoda hobatte jene jai. Mui poile Sommok Sombuddhore bondona janangor, bondona janangor pujjo Bonobhantere, bondona janangor Onuttor Punyokhetrot Songho Pradhan ijebe sroddheyo Pontok Bhante, Silobal Bhante soho onnanno bhante, bhikkhu songho bondona ebong iyot itto hudummo gedi borgo upasok upasika brindo bekkunore namaskar. Raj poribaror obodanor hoda hi hoide bhulibar noi. Raja ijebe amare jini upohar guri jiyon, bishesh gurinei je Changma une je ekkan bhranto ekkan Mahajani dhormo line-ot elak, bishesh gurinei hi hoide som, ajol Mahajani yo noi, bikrito. Se iyettun Rani Kalindi Rani amolotei ekkan Therobadi dhormoanor proborton idu gotte, je raj poribaror maddhome Rani Kalindi amolot. Ebong ei Mohamoni Buddho hoite suru guri ibeniyo je raja une iyo hoide bohut poisa horoj gurinei aninei jibe ekke bortomane age. Iba bohut itihas age. Emonki Bonobhanter je idu agomon, eto boro jaga, Bono Biharor name, iyano raj poribaror obodan, bishesh gurinei kide Raj Bono Biharot. Kintu ami jei bari okritoggo, kritoggota prokash to no guri, borongso nana rokomor opobad di. Iyan olode sobcheye hi hoide boro rokomor amar somossa. Raja Titibiraiyo tar Pakistan amolot circle chief ijebe, raja ijebe, ta jadotte juddur porjonto guri jiye, ekko jatiyotobadi chinta bhabna loi. Iyan hobar noi. Emonki Pakistanot je nijeyo hamakkai judi tar ekkan nitir iye thedo, je right or wrong decision, hoyto political decision sob somoy hono thik noi. Judi bhul siddhanto judi oi thai oi, te hintu matha noto no gore. Te jiyen siddhanto loiye, siyenotte roiye, senotte Pakistanot roiye, Pakistan government-e tare ses iyot porjonto tare jothojotho sonman dibar age diye. Taiyo Golam Azam dagi dokken ei pallun do, surrender guri pallun di, adu guri arai. Kintu tar bektittoan jani nei, te tor hi hoide noi je, iyori nei. Te ei je hodakkani ekkan leadership-or hodakkani je iye age, iyeni tattun se gunani elo. Mui sigonottun dhuri idu rajbari, raj poribar, ei moddhe idung. Mote more bari hoj pedo de, ei jibe mara jiye nude dai gurobei, tutu uni da. Ekkana siyarayo milelo amare. Idu rajbarit ole dak, more yo to hot tabe bonune. Iya da, tatu di, ati di, iune, olo dak, dagottun. O Tutumoni, Tutumoni guri more dagon. Amar dijonor ekkan mili, iye lo. Te mui edung, punnet tunne do. Raja bonoi Tutumoni dasotto more bo tenga boksi dido. Ar sekken 5 tenga 10 tenga pele jodo bode noni. Ki de, egena di ena loi moda ode goda punne bajar pakke pare. Te mottun sini monot age. Te muiyo montri uni oi. Paitanot juro jara guri hono government official iyet mui no hong. Bana hale de iyet hoi jiyonge mui ekka paitanot jangor. Raja bonole ekka dega gojjong goti. Karon hoito ei sababik iyet mui de sekken mui juro jara guri jiyonge, mui se jiyonge hon non hono ne. Only hale de iyettun ekkan onumoti lowa pore loyonge. Te siyot sekken troya elo sidu, iye diye guri. More bonoi, ekkore gari padi dinei de Lahorottun Islamabadot anne, iye gurinei. Te iyeni bohut hote gele bohut sriti age. Tobe ami jeni ikkine gorir, iyeni olode ma babor proti kritoggota prokash gorana. Te ma babor proti kritoggota prokash gorana sontan hisebe amar siyen daitto. Gom manjore soron gorana, gom manjore iyani gorana. Te senottei Singela Sutrot ekkore dole dale clear guri hoi diye Buddho. Mui se golpo no jangor, bana sobo honor hoda hoi jangotte. Pube honnot olode ma babor proti ekkan daitto siyan protipalon gorana. Doinondi sikkha gurur proti tor daitto, tor je lepora sigiye mattor hoite suru oye sigunor proti. Ebong ama somajor ma babor pore hi tui siya? Bhante dagi do haje ojolot. Mane mattorunor ekkan boro rokomor, siyot ekkan sonmanor jaga ase, ami siyen guri. Pojim konno poribaror proti, mo puor proti, tarar jate hono rokomor osubida no oi, tarar proti se daittosilota palon, protipalon gorana. Uttoror konno itto hudumbo gedi gusti aralle paralle orore sokol abot bibodot rini sara sahajjo sohojogita gorana. Ebong ugurendi olode honna bhante dagi jara te chari pottoy soho sorbokkhetre sahajjo sohojogita gorana, iye gorana, sana. Ar tolendi olode odo odhinosto kormochariun sagor bagor hoite suru guri tarar proti abot bibodot, tarar proti ei je ham tam iye gora sono, iyeni pare jothajotho bhabe manuj hijebe tarar proti ekkan daitto. Amar se onek sagor bagoror proti osuk bisuk oleyo bohut manje iye no goron, degasuna no goron. Kintu siyanor proti ekkan daitto palon guribar Buddhor ei Singela Sutrobot hoye. Te sutorang se iyeni olode amar grihi jibonor ekkan bana poramorso. Te Buddhor hodakkani jinis agede, mui senotte ottonto gobhir bhabe iyeni lepora gurinei amar somajotte iyenir kedikke ekkan protipholon ghoti pare, hi gorle gom oi, iyeni nikhut bhabe, bishesh gurinei Abhidhormor uguredi mui ekkore dole dale banei gede lepora gurinei ikkine mui siyenir ekkan biyar loi nile ekkana kedikke guri ekkan amar poroborti porjay somajor moddhe iyeni iye guri pare, chesta gorana. Ebong mui senotte jolonto udahoron donge. Japani-une Second World War age, Ditiyo Biswajuddhor age, Japani-uno ottonto borbor jat elak, borbor jat elak. Ikkine world-or moddhe sobcheye bhodro, nomro ebong mane hi iya jat olakke tara. Ei Buddhism-or ubordi, Buddhor sikkan loinei grohon gurinei. Othocho chesta gorle kintu ekko generation pick up guri para jai. Te mui senotte bar bar honge, amar somajor moddhe je somosto murubbiun agon, soho bhante dagi ami judi ekkena alochona guri erai, hidik guri amar generation pick up guribong. 12-14 bojor ekka duk gorle, ekko generation tuli parle, am side gora no parlung. Siyottun gom rajnitibid gori udilekkun, siyottun gom somajor murubbi gori udilekkun, siyottun gom orthonoitibid gori udilekkun. Orthat gom manuj to tuli parlung ami, gom bhante pelong. Te ikkine ami je dhormoanor moddhe ke jigi, iyen oye oye sodokke dhormo bej oye ikkine. Bidire do poriborton, gunogoto poriborton ami ani nuarir. Bairendi dule da ore. Ore baba re baba, birat kisu mane kede ba. Joda boda Buddhist kintu. Bairer onusthan loi niloi. He, iye uri nei. Te ikkine jeni porikkito iye ki, bidire mal nei. Baire hintu baba puspas heavy. Ei ekkan je bajjik ornamental jinissan bej oye goi. Iye uri nei. Te jahok, mui sini hole aro hudukkune bhante aro bejar oye boi thebakkoi. Esanette mui ar no sini hodun no sang. Tobe Buddhor ekkan poramorso je ei upodesan diyen amare diyen. Otit loi nile side gurinei lab nei. Rangamatte edikke elo, Bangal no elak, Parbotto Chottogram edikke elo, odikke elo. Don't waste the time. Sini somoy nosto gurinei lab nei ar. Karon sini loi tor bottomanan thik odo noi. Onorthok bottoman somoy nosto gorotte. Bottomanan loi niloi, bottomanot judi tui thik moto hom garocche oi, sere ittendi tui sojak loi niloi judi solocche oi, huon koroniyo, siyen judi sothik bhabe gorocche oi, bobissotor to tui side gora otto noi. Automatically bottoman hamani to, tor bobissottan siyot iye gora puribo. Tor se gonanne manuchchune idiyo gora potto noi, tor bobissot hi? Ami ikkine prai se gonona, gonok karone idu jei. Mo bobissot hi obo gone. Te Buddhor hoda hotte, bobissotor hoda side gurinei bottoman somoyano nosto no goris. Iyar moddhe tui judi thik moto judi solocche oi, toile tor ei bottomanei tor bobissot gori diye puribo. Te siyan sorgo hoar, norok ho, ja kichu ho, tor bottoman karjokolap loi tor se porinoti an ebo. Te mui ekkan iyot bekkunor ekkan gorim de. Diyen jinis Buddho dhormot very important. Ekkan oyede, ekko tattik je sob iye bar, protyuttor samutpad niti. Ja kichu ghotuk na keno, kajjor karone ghote, hetu prottoi ghote. Sutorang, iyot ei hetu prottoyan dole dale sine na, ebong kajjo karon je formula obo, jiyen do goda biswo brahmando soler, iyen judi buji di oi, tole amar ei kormo handor ubor di amar bobissot hi obo, iyen automatically ami se jinissan jani paribong. Sutorang honnor dara hon hi oi pare, iyen ami buji paribong. Ditiyoto, siyan hotte hi, bidarson bhabona, ami bhabona tabona bohut kichu age. Actually, bidarson bhabona to ei ejede sukko gyan ane. Orthat gobesona. Ei senotte bidarson bhabona ano hoda hoda gele, iyan hotte bohumukhi, bohumatrik. Se hoide bisleson dhormi gobesona lobdho gyan. Ei gyan orjon gorana, goritte gele jeni jei, Buddho te tar bishoy je jinissan olode mon ebong sorir loi loi, senotte nam rupor proti gobesonan goribatte hoye de. Te je gobesonan tui judi dole dale gori paricche oi, tor monor moddhe tor huan sobol, huan durbol, tui buji paribe. Manjor moddhe bohu gun age. Hodokkani gun sobol, hodokkani agede durbol. Hodokkani harap gun age ebong hodokkani ottonto harap gun age. Siyenire tui chinnito guri parle, siyenire hedik guri rod guribe, gomanire hedik guri jibe durbol ekkana gom jinissan, siyen hedik guri sobol guribe. Iyenotte hi practice gora puribo? Buddho ekkere puro prescribe guri diye. Iye gurinei. Ei senotte ei nam rupor ubor di dhyan sadhana, ei Mahasatipattan sutrobot clear gurinei hoi diyede, iyenir ubor di judi guri parle, tui sodhormo huan, odhormo huan, sini paribe. Sodhormo huan, nijotte, poribarotte, somajotte, jeni gom, seni sodhormo, nijotte, somajotte, dojotte, jen harap, sen odhormo. Ei diyen jinisanore sodhormo ebong odhormo chinnito gurinei ekkan je somadhanor je uddog, ei jinisan sen iye goijje. Iyen je gori jane, te bhu rajniti ono bujibo. Bhu rajniti ono bujibo. Norway loi Bangladesh ek noi siyan. Tar obosthangoto, poribesh, sidikkar obosthan, orthonoitik obostha, topographical condition hoite suru guri bekkani alada alada. To sutorang siyan ei tor monor moddheo ei condition ani ekjonor ekkan jinis ek noi. Te senotte Buddho dhormo judi ami dole dole buji pari de oi, amar somaje, birojito somajor moddhe somossani judi ami chinnito guri pari de oi, iyen hedik guri somadhan guribong, guri paribong, ei iyan poddoti-an ba se jinisani ami dole dole guri paribong. Te mui senotte mone goronge, dhormoanor somporke amattun judi poriskar dharona oi, amar bobissot projonmo hedik guri gori udiyek ebong ami hi abar ikkine hi koroniyo, iyeni kettu guri parle ami kede iyori paribong. Last ekkan hoda hoinei mo boktobbo thum gurim. Je hono gajor phol je gajor tole pore de, ibe olode law of gravitation, madhyakarshon shoktir iyer karon. Te khub besi boiyere bajile phollo durot poregoi. Oi ekkan gom jagat porle, gom jagat udijo. Harap dona thumot porlegoi, harap jagat porlegoi, harap oi iyot moddhe poregoi, ui udiboi. Te amar ikkine Changma somajor moddheo Ami jara boyosko manuj, jidu mori je, amar to mora poribo. But law of attraction karone amar ei jagat moddhe itto hudumbo hoite suru guri, hiyotun nadin sip pure, hiyotun puo sip pure, nana rokomor akorshonor karone ami beshirbhag chance agede, ei je ei ode ode Changma somajot jonmibong ba aspase area hamakkai besi punyo ham gorle gom jagat jonmibong goi, lui mara jebong. Oi sorgot, notuba sedikke gom protirup deshot, hoide gom iyet mujje. Ar harap ham gorle norogot poribo. Karon ei dui bekkani. Ei karone amar bobissottan jodi ami gom somajot amar iyer moddhe jodi gori gete sidi oi, bottoman somajor moddhe je somosto jinissani harap age, iyeni ki amar bobissototte morle idu jonmile jate gom jinis jodi harap jagat no jonmi para, ikkirettun dhuri somajor moddhe ekkan poriborton ana dorkar age buli mui mone gorong, sanskar gorana dorkar age. Te sutorang eiyen jodi ami upolobdhi guri, tole amattun ikkirettun dhuri bhante ungso nijor bobissot kintu jonmibar jagan ekkan sor guri. Karon khet lagebar age jaga poriskar no ole se khet jedokke gom bij odo tar, honodin gom bhabe iye no oi, tar production-an thik no oi. Sutorang ekko krisoke jedokke gurinei sajbaj guribar somoy age jagagan poriskar gore. Ami amar jodi jonmibong punorbar, seni ikkirettun dhuri poriskar gorana dorkar age. Te sutorang mui iyot raja hoite suru guri all intellectual class iyot jara agon, bhante soh, ekkana amar utponno poroborti porjayot jonmibonge jagagan ekkana sor guri, sor gorana uchit. Hittey iyen no ole ei jini kine soler, je jagulukke guri soler, iyeni jonmile je se Facebook-o sigar se je tumi ami obo. Nana iyer moddhe, nana rokom. Ikkine Facebook khulile goba gobi sara kichchu nei. Kiyo gober Sontu babure, kiyo gober Hosittere, kiyo gober ui iyettun, Dillittun Suhas ekko age. Bisringkhol obosta. Ar ki Komol Bigetto bhante dagiriyo gobe. He? Komol Bigete. He? Se buro manuj. Te sutorang mui mone gorong de, amattun ikkine iyan khub besi joruri hoyche, ekkana raja soho, adi ei somosto gonyomanyo bektiborgo soho, bhikkhu songho, bekkune milinei ekkana amar somajor ekkana dole dale hidik guri, kintu ujeni biyar bulani to sor gurinei uje jebong. Kintu siyan ekka tembang gorana bari dorkar oye. Ebong se jinissan bhante ami joto hoi na keno, amattun jehetu bostro nei, ostroyo nei, tomattun bhante bostro age. Ekkene Changmai ostrodhari hoda sunon de ar bostrodhari hoda sunon de. Te tumi jodi ekkene jodi guide guri parle, mui mone gorong ekka sur obong, sur obak. Ebong tumiyo lage ekkene appropriate mane kede iya to the person. Te aja gorong tumi ekkede bekkune milinei, tumi ami so, iyan ekkan jate amar ekkan projormo bo jate ekkan proper guidance pai, iyan ekkan uddog initiative loba, ei aja bekto gurinei raja bono jagi, jara iyan ebong ittu jara agon, tara jidu thedak sat, amar tarar proti je shraddha, amar je dan dokkine, iyan ekkan tara idu kompon onubhuto okkoi, orthat amar sukho jen ami tarar uddesho gurinei, iyan tara idu ekkan sukho onubhuti, ekkan kompon okkoi. Ei aja bekto gurinei mo boktobbo iyot thum gulung. Namaskar bekkunore. Sadhu.